Kipa umin, tunia hi suopi hi hoi lai lai kuoma hung hiu ham? Game Village Langol, ban Island Block. No la. Khongsai Veng. S. Limpai. Game Village. Ok. Kipa um e, tu pha chan ngeia Pathienin damna ei puo zieuin, a hmasain Pathien thangvâkna pie hai tih. Chutieng le, gal hung kipatna hi tu pha chan hi thla kuo hung tling set a ni tan. Hi chu sunga hi, a kiven hai le, bu thah haw la hi, in a thah chie chie naw ve. Bu thah haw la hin, a kiven naw hi, bu ne pha hung kikim chan bu a ne thei vin chutieng le, a lup kawng le maicham pha ta chan a siem vin, hi zie chun, duty po haw ding zawng lungmuon umin, khawsung haw, khawsunga mi nu mi pa ding ei lo le, nu nau chapang ding zawng lungmuon um e tia hi, tunia hi, na chunga kipa thu seia hung khung ei nih aw. Chutieng le, chu langa Mawngtunga lamkai puin, kipa um e, ka minin ORS kan thawt ni, na dawn sa de tiin. Am len pi aw. Tua hi, ko hi zawng le, a bana bu thah ding haw hi. Am haw vet zui thei am ta vong a hi um diu. A tieng le bu thah a hung kit ding haw hi. Ken ka ga sei nu be nuom che hi a le. Pasal gollhang chapang haw le upa kum 30 a kipat. Upa nau hlang ti dam, gollhang haw tawh. Hi ti haw ngan i sawl diuin ka dei hausa upa haw. A zie chu gal mun a hi in, i gal ten, buoina muna hi, te se ei lo le, a thal a sam a zau a hi le, hi cha hi, i pham khat a suo le, am haw kibuoipi dam, bu kibuoipi dam ti chu, i buoi diu a zie chun, a that zep zep, in sawl zie diuin ka dei na he. A tieng le, am haw in, tu chunga maicham a siem haw hi, khonung tieng haw le i chepi diuin ka dei na he. Zie chu, tulai hi, i haw thatna vanga i ma cha lo hling lo de he. Ai pa chunga pa in, i chawn dan le, i tau dan a sana tu gia hi pan lai ha ti ka ga sei daw nuom in he. Zie chun, tua pate haw hi, koi kho, koi kho hi chu ken ka hek zo zai pon am haw kisei in, hi zawng le, tua hi, am haw hung daw nawa pana hi, a insung a zi a cha ei lo a ne go a ngai cha du hi zawng le tu chan ngeia hi gal muna hi bu thah me thah a a pan hui. I ve na le a chung cheua kipa thu kisei in chutieng le naw zawng, pawn thaw ta na pan zing diu he ti chu ga sei daw nuom in tin kei sei nuom chu pha chan chu tan te ka kipa e. Amen. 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 Dang se ke ke. Relief camp-a, relief camp-a ka khuo min chu hi le Phainuom. Phainuom ka khuo ka chenna chu le Phainuom Island Block hai. Keima hi Seikam ka hin, kamna Kangpokpi Mandap Relief Camp ka hi e. Kei Thangminlal Haokip, Mandap Relief Camp-a kona ka hung. Kei Kamsei, Kangpokpi Relief Camp-a ka hung a hi e. Haupu, Kangpokpi Mandap Relief Camp-a pana hung ka hi. Kei Thangboi Singson, Relief Camp Mandap-a KPI kona ka hung hi. Kei ka min a hi le Khaigin Vaiphei ka hi in, S. L. Limphai khuoa um ka hin, tutua hin Mandap Relief Camp-a um ka hi. Kei le Salam Patong-a hung kipan ka hin, tua hi Mandap Relief Camp-a um ka hi, ka min Danglam Mate hi. Ka min Sese hin, tun Kangpokpi Relief Camp-a ka um hi. Ka min Thangboi a hin, S. L. Limphai-a pat ka hin, tua hi Mandap Relief Camp-a ka um hi. Lilian Haokip, Game Village-a um ka hin, tun Kangpokpi Mandap-a ka um hi.